a omte tungah eima piak zawhza piakhawm tek tawng ci se, keima sang pan hong son nuam ing teh. Amah na i sum, i piak sumte maw, ci se zong amah na thungetna hong neisak ngiat uh hi ci se. Hi vak teh, tu laitak amah na, amah i nasepna le thungetna hong neisak uh hi. Halleluiah. Zocang teti panna le thapiakna maw tawm kong nei ma. I sumte ap masa lang hi ngawl tu ia. I vekpi mitci te keiman thungetna nei tong maw. Halleluiah Topa. Tuni na tate Topa. O Topa, nangma ngam le lei a tu, na minthanna tu, na ngamzai sepna tu in Topa tuni sum le pai kong khenkhiatte Topa tuni a namtui hong sang ta in. Topa tuni in a piakhia mimal khat sim, o Topa, innkuan sung nuntakna sepna thempu ah mavangin Topa nangman maipha mu nuntakna hong sak ta in. Topa tuni in ah ka piakkhiat uh sumte hangin, o a kivawt biakinn sungah thamangthang tampi tak kimanin, suakta ngawl tampi tak suaktakna, o Topa nangma hong mu ngawl tampi tak Topa nangma hong muhna, o Topa sum le paite hong suaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in na khut sung kong ap hi Topa Pathian aw. Amen. Minute 10 khawng hun la nuam ki hi. Tuni hun hih bang hong pia, hun pha hun nuam hong ngahsak i biak Topa Pathian in ah minthanna tang masa ta hen. Tu zawk ciangin ah hun hong pia i siate tungah zong nakpi tak ka lungdam hi. I siate sia pilna nei ngawl, thuson thiam ngawl ci hi ngawl in ah, tuni in ah hun hong pia ngiat ahih manin ah siate tungah ka lungdam mahmah hi. Ka tapa tawh pai in ah, Suan Khai khatvei ding pak tawh. Tutung sia, aw, a nungsang. Tutung sia ka tapa tawh kong paina thu sia koi bang hiam cih leh, ka tapa kungah Malay paipui tu ki hi. Cia nungkum pek ka son ei cianga, a hun a vaite lem thei ngawl ci tawng e. Tuak teng tawh pa bang hunte paipui tu niam hong ci cianga, maitha ciang ci tawntung ka hi cianga, papa nang them ni hi, leilot thu son hi, um nawn bong, na thuson um nawn bong ci hong kap cianga, i tate up ngawl sang ci a, ka tapa tawh tonpui ki hi. Amang lungdam citak lungdam, ka vak khawm ahi nak le thu dong citak dong ina, patang ci i hi hanga, pawlkhat sia i Zo tu haksa maw. Hong dok tampi lak pan a bang khat sia Zo haksa sa kiam ci le, pa ong ka nu tawh na kiten lai kei koi sung om kiam ci lui lam. Zo haksa pian na kei ong bang ci kiam ci le, na nu tawh na kiten lai maw, ia ka ban khawng a om ni hi ci. Ka ban khawng ka om tha khawng a om ni ci ama. Tu bang kizo ngawp uh hi. Tuni yak Sia Cin No, i zahtak mah Sia Cin No zong hong to thei ina, ama mai ah tu bang thu son thei tu ka hi man ka lungdam mahmah hi. Nungkum kong pai lai, biakinn vawtna tu Facebook pan khawng na son sanga, US sih ngiat le te hoi tu hi ci a, sapna lai hong piak ina, kiang Malaysia pan lut tu ci a Malaysia pai maw, ia Sia Mung Khat te, Sia Mung Khat na buaipui citak buaipui ina, kei zong ka pai kawm a lawp citak lawp a nga sadan na pai. US ka pai le biakinn vawt tu ci a biakinn khawng ka mit tha om. Biakinn vawtna val tu mawtaw lei tu ci khawng a ka pai kawm mang mawtaw tel kawm maw. Ina, Tanzung a ka lut te nga dektak. Ina nga dektak ka nga ngawl te ka thin sung bang om hiam ci le, kei ka pai thei bo zong, a US te pan, a US sangte pai thei hi ci khat, tha la kik bilbel. Ina Topan thupha piaksak ta hen. Teti pan tu sia tam peuhmah hi hang a, Pathian kammal tawh tomno cik tawh maw, thapiak tu minute 10 sung khawng teel pak nung khi hi. Mate a lian 16. Mate a lian 16, 23na. Mate a lian 16, 16 a no 26na ah, mihing khat in leitung thempo a ngah hangin anma nuntakna tan le bang metna nei tu ziam, metna nei ngawl tu hi. A nuntakna a ngah kiksak thei tu khat zong om ngawl hi. Mun khat sim lai tong. Johan a lian 9 a no 4na, sun hun laitengin kei hong sawlpa na i sem tu hi. Zan hong theng le kuama in na sem thei ngawl tu hi. I sim Pathian kammal mimal khat sim tu Topan thupha piaksak ta hen. Tha kong piak nop bang hiam cih leh, leitungah tawmvei cik i nuntak hun sungin ah Pathian a tu, Pathian ngam le lei a tu in ah, bang i sem hiam cih sia tuni in ah son nuam khi. Khat veivei Pathian deihna kisem ngawl in ah, eima deihna kisem zaw thei hi. Sontehna ka tapa bang tu zingsang in ah, biakinn pai tu hi, nai 10 lap tu hi ci son. Kibual in, na puan lai in ci. A hiang ka tapa a kibual ma bang hiam cih leh pakan sil tu tamtak mu. Tuak teng sia pakan, kibual ngawl a, a puan lai ngawl a, pakan hong sil ciang a kei ka mute ka thin uk maw, a bil nuai. A bil nuai ei. Ama nasep sia hoih hi. A hiang keima deih sia bang hiam cih leh kibual tu, biakinn pai tu sia keima deihna hi. Khat veivei i nuntakna sia bang hiam cih leh Pathian i a thupisak sia ei kithupisak ngawl maw. Pathian na bangzah ta mihing nuntakna sia thupisak hiam cih leh, leitung thempo i ngah hangin ah i tha nuntakna sia tan leh bangma phattuamna om ngawl hi ci hi. Tua sia ahih manin ah leitung thempo sang a manpha zaw tuni in ah i tha a tu in ah ngaihsun tu hi ci sia tha pia nuam ki hi. Tua sia ahih manin ah tukum i Lai Siangtho bulphuh hoihsa peuhmah kei, maipha ngah kum maw. Maipha ngah nuam teng kua. Maipha ngah theihna tu lam tampi tak om sung panin ah nam nih maw, son nuam ki hi. I nuntakna sungah maipha ci sia a dei ngawl kuama ki-om ngawl maw. A hiang Pathian maipha i mu theihna tu in ah, Pathian a lungkimna tu, Pathian a nui theihna tu in ah maipha i ngahna tu khatna sia bang hiam cih leh, Jesu ngumpa honpa i san tu sia thupi. Halleluiah. Jesu ngumpa honpa i nuntakna, i innkuan sungah Jesu ngumpa honpa i san ciangin ah Pathian maipha kimu pheng tu hi. Tua sia ciang nihna ah Pathian maipha i muhna tu bang hiam cih leh, Pathian i hong sawl sem tu. Halleluiah. Pathian na sem un ci ciangin ah, ei kisem zo ngawl maw. Sep ngawl phamawh, Pathian thu um khat hi nak leh sep ngawl a phamawh sia bang hiam cih leh, thamangthangte tu na i sep ngawl phamawh hi. Tua sia ahih manin ah tuni in ah Pathian i a thupisakte thupisak in ah, Pathian hong sawlte mah tuni in ah nambat khat ah koih hi leng, tuni in ah Pathian maipha kingah tu hi. Tua sia ahih manin ah tuni tukum sungin Pathian maipha a ngah tu, Pathian a lungkimsak tu, Pathian mai a mu tu maw, Pathian a nuisak zo tu nuntakna i hihna tu Topa mimal khat sim thupha pia ta hen. A kuamah peuh i hong panpuisa tek tawh i mission nasepna zong a yak kong lak bangmah khuam teng maw, foundation teng, khuam teng kiphut zo hi. Na hih ciang i thetna tu zong Topa na a lamdang tak na hong sem. Sumpu ciangin i septo ciangin Pathian na a hun lap hong sik in ah, tuni in ah hih ciang dong a kizo thei hi. Tua sia ciang tu a nuai lawngte a tung i lawng theihna tu in ah sum sia a tam hi ngawl lom khat khawng kisam cih bang na thungetna nong phawk tu dei ki hi. Ana tu laitak ka kikhopna uh sia ngua tawh kivawt ahi ciangin lem vet ngawl maw, lem thei vet ngawl na, kong vaithak nop bang hiam cih leh, no i yak pan na suak taktak a, lam tawn thei maw. Worship makai teng one, two, three cih leh, i yak teng a nuam tak kitawn thei. Ko i a i mission nasepna ah, kitawn nuam peuhmah hi hang, tawn hek un biakinn cim tu hi ci a, a kikham ko hi. Tusia i man na, i yak ah Pathian min pok a, na tawn na dian sim in a, aw, Zangkong ah mission, i mission, biakinn sia kitawn ngam ngawl hi ta ci a, nong phawk tawntung na tu, tusia hu hong gen ki hi. Lungdam, mimal khat sim Topan thupha pia ta hen.